Oyente, bon tardi, bon tardi, bon tardi. Mi t'ei awe, eigenlijk awe Renny mester tabata t'ei, ma di momento sa trabou, trabou ta buta ku ta bai promé riba e parti aki. I ami tur dia mi no ta traha, mi ta penshonado, ke men di ami ora Erika pidi mi, mi di awel oké, mi ta bin hasiele pa bo, wanta warda Renny, Renny ta e djabiano ku Dios ke. Tur hende, tur hende, tur hende un bon tardi, bon bini serka nos di 94.7 Bos di Boneiru, Mi Deporte, e programa mas gustá den mèrdia aki na Boneiru i tambe nos hendenan di eksterior, Kòrsou, Aruba, Sint Maarten, tur i Hulanda. Don bini serka nos un bon tardi manera nos ta bisa nos Special Olympics nan shonnan esei nos no mag lubid'é nunka den nos bida pasobra ku ta nos hendenan speshal i ta nos mester sòru pa nan no me ku no me i un saludos i un bon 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 tardi na tur tur e lidernan esnan ka hasi aña awe. Pabien, laga bolo bai bin esnan ku a kome kaba. Bon probecho, si bo no a kome ainda, ainda bo tin omiras pa bo bai wak algu seka dje i bon apetit. I tambe esnan ku tin kibrante salushonan, un beterschap. Mira aki. Deporte. Nos a papia di deporte mi tin mas logra saca mas tin hopi informacion den weekend aki ta bay tin hopi cos na Boneiru y tambe di mes nos hubenilnan ta bay hunga nos seleccionnan ta bay hunga mañan cu Dios ke bo ta bay haña weganan pa clasificacion esunnan ka sobre wega y repechajanan di. Tantu di Europa y tambe di djakibounan di nos Concacaf cu tin cu cualifica ainda pa bay mundial, pa bay mundial e weekend aki, dus cuminsando mañan e weganan ta cuminsa, tin basta wega ta bay tuma luga, esey ta na Mexico. Guadalajara, einan nan ta bai hunga ke men di tin diferente moveshon den e wikènt aki. Nos muchanan, nos Little League, nos Little League Baseball tambe ta hungando toernooi, nos Pony League nan ta hungando toernooi, anto bo ta haña ku tambe nos ta bai tin tin un, mi ta bai duna un, komo si bisa, un resumen di Un hungadó ku ta Jort van de Sande e parse ku el e ta el a join nos awor ki maña detayes di dje danki na Rilof. Bon no antor ku kaminda ku mi ta bai duna su un un samenvatting un un resumen di su karier i tambe E kiko nos mi tin un bel tambe pero mi sa u Boris por pas'é kaminda ku el a sali fe Hulanda subi avion kaminda ta bisa e ta subi e ta tumb'é pa Schiphol despues di un wega anto tumb'é pa Schiphol ku e liefde ku e amor pa Boneiru esei mi ta kontentu di dje ojalá nos hungadónan por yega e nivel ei, bo sa, den tempu kòrtiku, pasobra nos ta bezig, bon bezig ku nos hubenilnan, pero mi ta kere mester mas ainda pa por push e hubenilnan aki manda nan mas altu, mas miyon, laga nos bisa scholing, anto esnan Tin mucha bon ku bon talento, mi ta komprondé ku no ta bai skol. Ora ku bo no ta bai skol esei ta nifiká ku nos leinan ta buta ku bo no por sali for di Boneiru pa bai hasi deporte. Anto esei ta hopi yammer. Esei hopi bia nos ta bisa nos no mester benta nòmber di gobièrnu. Mi ta purba moda di hasi esei mas ménos ku ta posibel, pero den e kaso ki gobièrnu FFB, Direktiva di FFB, Komishon, tur e instansianan konserní pa nos pa nos komunidat di Boneiru, pa ku nos muchanan, pa ku nos futuro, pa nos ku nos hóbennan, mester bati kabes awor aki pa por yuda e un par di talentonan ku tin aki invertí. En grande den nan moda ku ta buta nan na skol, mustra nan ku nan tin bai skol i hasta ami ta bisa, te hasta ami ta bisa hasi un un skol privá kaminda ku e ta haña sierto lèsnan tres tres laga mi bisa tin tres vak ku sigur sigur bo mester dun'é ku ta rekenen, ku ta Nederlandse taal, ku ta Engels taal. Si bo por dun'é mas tambe ta bon. Pero e vaknan ei, no tin mester bai dun'é geschiedenis ku ku aardrijkskunde etcetera esei ku ne ke siñ'é riba su mes e ta siñ'é. Pero e tres vaknan ei ta esensial anto tambe ku vorming laga nos bisa kon esei ta mi no sa e papia formashon. Anto si bo por buska modo di forma nan komo un hende lo ta hopi bon. Djis pasobra shonnan nan ta un talento. Anto ora ku bo ta un talento mester dediká tempu, hopi tempu na bo. Anto ku bo ta un talento ku ta ku ta pasa den nos sistemanan fásil, bai skol, bo sa tur dia na skol hasi bo huiswerk, sigui e e ruta ku nos a bini ta hasi, ku nos a bin ta buta, hopi bia mi no ta bisa ku ne ta korekto, ma pero semper por mion, ma pero tin un ruta ku ta buta bo mester bai skol porque bo ta leerplichtig etcetera etcetera, pero tin mucha tòg ta desviá, anto esei nos tin ku kuminsá saka nan for di e e e pasobra ora nan desviá for e ruta e hopi bia e ruta ku nan ta kue ta un ruta bo su mes sa. Un ruta ku no ta korekto. Anto, bo sa no, hopi biaha ami me me ripará na Merka nan ta hasi koki hopi, nan ta skohe e mucha ei, nan ta laga esunnan hende grandi ku a pasa den temporada malu asina ku a bin haña e kaminda korekto yuda nan. Pasobra e hendenan ei no, nan sa presis Boso mes sa ken ken i kon, no, no ken, ki sistema mi ke men, ek sistema ku nos no ta deseá den un komunidat. Hendenan ora ku nan sali for di den e problematika ei tin di nan. Ami me konosé un sigur Ku bo bisa bo tene ki e por yuda bo mal ye ku un meneer di skol òf un jefrou di skol ka siña sin tabata den e problematikanan ei. Anto e hendenan ei nos tin ku kuminsá skohe. Esei ta parti mi no sa ta parti ken por ta ta tur huntu in de bond, gobièrnu, FFB, softball, baseball, tur bati kabes bisa tene ki OLB tur bati kabes bisa ki Ban hasi tal p'e muchanan aki, nos a skohe tal hende den komunidat, ami sa ku boso sa, puntra mi, mi si ta yuda bosnan. Anto laga nan, laga no bisa, no no brainwash, so mi ke usa e nòmber brainwash tampoko p'e muchanan, pero laga nan purba strukturá nan den e kaminda ku nos tur ta deseá. Ke men di esei ami ta kere i si nan por. Si nan por hasi e tipi kos ei, nos ta skapa sierto muchanan. Anto leid nan op, banda, laga nos bisa ku nan ta bai e SGB ei mes komo gobièrnu bo por buta tal skol. Mane laga roa duna nos advis moda ku nos por hasié. Pasobra na Merka nan ta hasié, na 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 Hulanda nan tin Partinan ku nan ta hasié manera ántes tabata tin ki yama e lugánan ei mi a lubidá e stektenan kaminda ku mucha mal nan ta bisa mucha mala mucha mucha sin mama sin tata tabata bai ei den hopi di nan a wòrdu bon strukturá seka seur òf despues seka jefrounan ke men di ami ta kere den e kos ei hopi biano e ko bieunan ei ta muchu mas miyon ke ko nobonan aki. Pasobra ku na dado momento un mucha por ta e no ke, bo ta bo ta bisa e no ke awè mi ta lag'é. Ora ku bo bisa e no ku e mucha bisa e no ke ku bo lag'é mayoria bia bo ta permitié bai riba e kaminda malu. Mayoria bia, mi no bisa tur bia. Ta p'esei bo mester por bo sa un style di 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 militaire dienst. Un tin kuenta ku bo no ke bai. Bo tin ku bai verplicht. Anto ei den nan bo por yuda e hendenan ke se nan ta bisa e ta bai pero na momento ku nan drenta den tipo di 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 opvangnan asina ei. Na dado momento e ta bin kustumá i e ta bin komprondé. Anto ku hendenan ku a biba den e e sistema ku no pa pa nos ku no ta korekto ei. Mi a spera ku hende a komprondé paso ami mi ta traha mi ta mi ke tambe pa nos komunidat bai dilanti i ku esaki ta mi pensamentu. Shonnan, boso por bisa ta koi loko pero ta kos hopi esensial esaki ta shonnan. Na momentu ku mi a Granny no tabata bini mas, m'a pensa ku mi ta trese esaki padilanti awor aki. Si e ta si e ta negativo despensa pero ya purb'é boso ta wak purb'é. Por ta mi wowo bo sera ma goso purb'é e ta resulta. Mi ta shen shen para tras di esei. Shonnan, digitale scoring! Mi a tuma nota ku ta bai tin un training digital di scoring pa baseball ku softball. Esei ta tuma luga te Laga no bisa si bo ta un un scorer, ma pero bo ke siña hasié digital, pasobra tur kos a bai awendia pa digitalisering. Anto esei bo ta bai siña. Por esempel hasié riba papel nechi, ma pero style di digital esei por ta bo no por. Anto ta p'esei nos a siña. Den FFB tambe nan a siña di traha ku e sistema di yena formulier pa prome ku wega etcetera digital. Anto tambe tabata tin un kurso òf un un splikashon kon e programa ta traha ke konai. Awel esaki tambe ta un bon pa hendenan ku ke ku ke siña skor. Laga bisa ku bo tin interes, ku bo tin un tiki. Eigenlijk mi ta kere ku nan ta bisa ku bo tin un tiki eksperensia, knowledge di beisbòl ku sòftbòl tambe bo por pasa. Pero ami ta kere tambe ku hendenan ku no tin e e e e laga nos bisa e konosemiento di beisbòl ku tin interes pa yuda nos komunidat. Esei tambe lo ta hopi great ami ta pidi enai tambe ku nan por bai e kurso ei anto esei ta hopi bon esnan tambe ku ke hasié via telefon of laga no bisa ku bo tin telefon of ku bo tin tablet tur eseinan bo por hasié digital. Mi un miyon ta bo laptop si, ya, bo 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 telefon tambe ta bon, pero laptop lo ta esun di mas dushi ku bo por hasi e tipo di kosnan aki, debí ku bo tin un un scherm mas grandi, anto esei ta buta ku bo por mire mas miyon, mas uitgebreid. So ku bo tin telefon bo tin ke ta hala hala pasobra e ta kapta henter E e e e e oppervlakte di e lokual ku ne kos ta skibí riba dje. Sí, shonnan, 12, 13, 14 di yüni 2026 e dia ei tini i 12 di yüni pa seis seis or i 30 pa nuebe or PM e tin un parti, 13 di yüni nuebe or i 30 pa 12 or PM. Bo por pasa anto 14 di juni e ta live scoring ke men di akinan mi ta kere lo tin un wega anto ora ku ne wega e ta hungando e lokual nan ku bo a haña e dos dianan anto bo ta bai praktike bo ta bai hink'e den praktika pa bo train score digital e dos weganan e wega ei. Anto esei ta bo por tuma kontakto ku awe mes si bo ke. E fee e fee pa esaki ta 25 dòler. Anto bo por topa bo por tuma kontakto ku Cornelia. Esei ta na number telefon. Number telefon tin dos number telefon aki ta number telefon sinku nuebe nuebe shete ocho kuater 49 no 86 o 97 despensa of bo por bai info info at FBSB. Esei ta na hoofdletter dot org. Dus www dot. FBS. B.org. Esei bo por bai riba e e website ei kaminda ku bo por haña hopi mas informashon di esaki. Anto e persona ku bo por tuma kontakto kuné ta ta Cornelia. Bon, esei boso por hasi pa tuma drenta den kontakto pa seis di yüni. Mi ta bisa awor ei, 12, 13 ku 14 di yüni, mi a kuminsá avis'é fe awor aki pa hendenan sa trempan, nan kuminsá prepará p'e, por ta bo por testa oefen pa ora bo yega einan bo no ta yega, bo sa kon manera karné di blèndu, pero bo sa algu tòg. Anto esei ta e e beisbòl Little League, pero esei Little League òf Senior League òf kualke Major League, Tur e scoring ta bai mescos. Tambe pa weekend awo, pa weekend awo, la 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 mi bisa esaki, mi a lubida di bis'é, tende ki mañan cu Dios ke Boneiru ta hunga, ke mende boso por djis ki ora no habe telefon bo por bel bisa e. Ayera mi a hasi pregunta kaba i bisa e pregunta, si bo bis'é bon, bo ta haña un karchi pa un mucha bai pa bo yu, besiña, etcetera. Hende adulto, zestig plus, nan tin sèn den nan saku ku nan por kumpra karchi. Ma pero hopi biaha pa e mucha. Ate ora ei mi ta ofresé sikiera un mucha na Boneiru un karchi pa e bai wak e weganan di di selekshon di Boneiru den e wikènt aki. Tambe mi tin pa bosnan na Bonaire Little League Baseball e wikènt di 27. Tin dos wega. Desde e weekend aki nos a cuminsa dia 27 di maart tin dos wega. Bo tin Marlins ta enfrenta Braves. Esey ta tuma luga na Josie Boekhoudt pa seis or dje tardi. Dia 27 bo tin tambe The Dreams ta enfrenta Stars. Esei ta sosodé na Josie Boekhout. Esei ta sosodé ochor. Ochor tin e wege. Ya, pa bo sa den e siman, den fin siman ki, mira ki, tin kos pa nos bai wak. Anto m'a komprendé ku nos Little League-nan ta hopi bon, nos weganan ta hopi bon bishitá dor den mayornan i famia, bo sa, konosí, ruman. Anyhow, mi ta kontentu di esei ku e. E muchanan aki ta haña hopi atenshon. Un pabien tambe n'e coachnan ku ta hasi nan esfuerso. Danki Cheo ku pa e informashonnan aki. Chelo ki ta traha inkansabel pa nos Bonaire Little League. Anto bo tin e baseball tournament ku ta tumando lugá awor aki na Josie Boekhout. Anto esei dia 29 bo tin dos wega atrobe ei den nan. Braves ta enfrentá Stars. Anto esei ta tuma lugá tambe na Josie Boekhout pa dies or di mainta, dies or AM. 29 bo tin tambe Marlins ta enfrentá Stars, kaminda ku e wega ta tuma lugá tam tur ta na Josie Boekhout, 12 or di 30. Dus esei ta djainan bo tin dia 28. Dus no hay 29, ma 28 tambe bo tin wega. Men di tres dia sigui, caminda cu bo tin tres wega dia 28 cu ta Marlins ta topa Dreams. Esey ta sosode dies or di mainta. Tambe bo tin ta un esaki ta Stars ta enfrenta Marlins. Esaki ta sosode 12 or y 30 di merdia. Anto bo tin un wega tambe The Dreams kontra Stars ku ta tuma lugá tres or djatardi. Tur e weganan aki ta na Jossy Boekhout. Mi a mi a keda di haña e stand di e resultado di e weganan di weekend pasá pero ya nan ta bezig ku nan esei bo ta komprondé ku atrobe Chelo. Boso mester tin un boso mester tin un sistema digital ku manera ku bo kaba e skor, kaba wega kaba digital e bo ta primi enter. Ai, ora bo primi enter ei, bo ta mand'é pa forward pa henter mundu. Dus, ami ta hañ'é, ken tur hende ta hañ'ele, anto esei lo ta traha bon. Bo comprende? Esei ta un ventaha di digital. Shonnan, laga nos pasa awor pa nos futbòl di Boneiru, no di selekshon to, riba selekshon, nivel selekshon. Mi awe mi kier a buta un tiki, nan ta bisa, un tiki atenshon na e hungadó Jort van der Sande. Jort Jort van der Sander e ta el a nase 25 di yanüari 1996 na 's-Hertogenbosch. Esnan ku no sa 's-Hertogenbosch nan ta yam'é Den Bosch den boka di pueblo. Esei el a pasa. E ta un hungadó, e ta un atakante, e ta hunga tantu rèksbuiten, rèksbuiten, linksbuiten, e ta hunga spits, nèt meimei, tur eseinan e ta hunga. Anto e ta na nèk, NAC Breda, eidanan el a kuminsá, anto el a sigui pa ado Den Haag, I el a sigui tambe pasobra nan ta papia di un Bonerians voetbal elftal e ta bai hunga p'e. Bon ya, awor aki nan ta but'e hopi den spot. Tin un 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 notisia ta kore tambe kaminda ku e ta kaba hunga un wega na Hulanda. Djei nan nan ta entrevist'é, nan ta bis'é puntr'é ku djiski e ta kla pa Kue dirishon pa Schiphol pa subi avion pa baha na nos dushi isla Boneiru pa yuda nos. Ojalá nos hungadónan na Boneiru por yega un nivel asina aki òf mas. Anto esei manera mi a bisa den mi instrukshon ku mester bini mucho mas kos, mucho mucho mas kos. E mucha aki, e muchanan mester train mucho mas. Dus, manera mi a bisa, su geboorteplaats, mi a bis'é kaba, su estatura ta un 83 centimeter, su pia ta rechts, anto su positie ta linksbuiten, spits, rechtsbuiten, tur eseinan. Anto, awor aki su club ku e ta hungando p'e ta SC Cambuur. Su number di camiseta ta 14. Mi sa cu na Boneiru tambe e ta Rilov, cu bo ta tende mi laga mi sa cu ne tambe tin number camiseta 14. Den na su jeugd, 2006 pa 2014, el a hunga pa FC Den Bosch. Su seizoennan cu el a hunga, 2014 pa 2019, el a hunga pa FC Den Bosch. El a hunga 103 wega i el a hinka 20 gol. Seizoen 2019 pa 2022 el a hunga pa FC Eindhoven, el a hinka 81 gol i sorry el a hunga 81 wega i el a nota 21 gol. 2022 te ku 2023 el a hunga pa NAC Breda. El a el a sòri di hunga 36 wega, el a sa di hinka 13 gol i 2023, 2024 el a hunga pa ado Den Haag. Hombo, mi ekipo hombo. Aina mi a biba na Den Haag. Wega hunga e tin 34, el a hinka 11 gol, 24, 25, 2024, 2025 el a hunga pa Dundee United, el a hinka, el a hunga 32 wega, el a hinka sero gol i 2025 el a hunga pa SC Cambuur, el a hunga 24 wega ke men di te ku awor no, anto el a hinka ocho gol. Anto djeinan for di 2023 e ta pa Boneiru, el a sa di hunga tres wega, el a hinka sero gol. Ke men di ta un bon trayektoria e manera ki tin. Den entrevista bo ta tende ku ne ta bisa e gusta Boneiru, e ta masha kontentu mes ku Boneiru ku ne ta haña e oportunidat aki. I e ta un kos si mi ke sa ku nan ta so nan a puntr'é, Bo no ta musta un antilian, bo no ta musta. E di si, pero via di sistemanan ku bo por hunga pa den e kaso ki Boneiru, anto e di ya, esei pasobra e stima e lugá, e tin hopi kontakto ku e lugá, etcetera. Ke men di esei ta un bon siñal pa nos. Hopi bon, hopi bon. Nos a habri liña, Boris, boso por bisa cuantu añ Rey Fireworks tin ta haci ke men di cu atende cu vuurwerk, anto esun cu por bis'é bon ta haya un karchi pa e muchanan. Anto esey mi tin cu bisa tambe cu bin bek ayera. Mi a papia cuenta di e karchi, mi ta mira cu bo tin e dos wega riba un dia, Boneiru ta hunga tur dos e dianan anochi ochor, anto un cos mi a haci e pregunta ma yu hende a contesta mi, nan lo no a tende of nan lo nan lo ta bisa un tin mester, pero e karchi cu bo cumpra pa dia ta un package. Laga mi bisa e ta un package, bo ta mira, bo ta paga, mucha ta paga sinku dòler, e ta mira dos wega, anto pasobra mi a hasi pregunta kiko bo ta mira e promé wega, despues nan ta saka tur hende, esunnan ku ke mira tur wega, e di dos wega a ta drenta òf si bo paga pa dos wega bo ta keda pa dos paden etcetera, pero e. Kachi ku bo kumpra ta un package. Awe mainta mi a mir'é, mi a les'é, mi a sa tur kos. Anto pa e organisadónan hopi biaha na nan ora den propaganda nan nan hasi esei. Esei ta un remarke di mi. Buta por fabor e ta pa un package, no pa un wega. Bisa si bo ke wak un wega bo tin ku kumpra e kachi na na porta. Anto e ora ei bo ta wak un wega so. Pasobra tin hende ta bisa, ok, mi ta traha atardi ei, mi no por, mi ta bai wak esun in Boneiru anochi. Of bo ta traha warda anochi, bisa, mi ta bai wak esun djatardi. Ke men di, esei tambe mester por. Awor, e karchi, ora bo kumpr'é, tur dos de bandanan bo ta mira tin un voucher asina aki ku ku bo por nan ta kit'é pa ke men di dos wega. Awe mainta mi a mir'é, anto bo ta haña ku mucha ta kobra sinku dòler pa dos wega, adulto diesinku dòler pa dos wega i zestig plus sinku dòler pa dos wega. Ami ta haña un preis hopi bon pa bo mira weganan internashonal asina ki pasobra yun kaminda mundu bo no haña koe no, niun kaminda, tur kaminda na tin tin lugá no testa pa bo mira. Ekiponan, vooral ekiponan grandi of selekshonnan train, bo tin ku paga pa bo drenta mira nan train. Ke men di e koe aki nan nos ta haña tur eseinan por nada. Mi tin un mi tin un kos aki ku mi ta mi ta mama gai of tenta of tenta kon ku bo ke bo mir'é di ka sali ku nos ta mira di Madrid versus Messi. Nan no ta buta Barcelona, ni Inter Miami, ni nada. Anyhow, nan ta buta Messi, ma pero e ta den su uniform di Barcelona. Laga mi djis bisa bosnan kiko ta. E ta bai p'e torfeonan ka pasa. Champions League, e ta e kos aki nan a not'é for di 2005 te ku awo. Ke men di di 2005 te ku awo. Di mes Messi tin un par di dos pa dos pa tres aña ta hunga na Inter Miami en ta konta. Pero e ta bai pa Champions League, tende bon, Madrid tin diesinku Champions League. Boso no bisa rei a papia ku e loki dia. Madrid tin diesinku, ma di 2005 te ku awo e tin seis. E tin seis Champions League, anto Messi su so tin kuater. Bo tin e. Bo tin e liga. Madrid tin shete, Messi so tin diesdos. Bo tin e e copa, e cup pa di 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 Spaña. Madrid tin tres, Messi tin shete. Bo tin e supercopa. Madrid tin seis, Messi tin ocho. Bo tin UEFA Super Cup. Madrid tin sinku, Messi tin tres. Bo tin World Cup, no, Club. E e e e wega pa Club World Cup. Esei nan ta bisa Club World Cup. Madrid tin sinku, Messi tin tres. Balon di Oro, Madrid tin seis total, Messi tin ocho. FIFA Best Player, Madrid tin sinku, Messi so tin kuater. UEFA Best Player, Madrid tin seis, Messi so tin tres. Golden Boot, esei ta e sapato di oro kaminda ku Messi tin, sorry, Madrid tin sinku, Messi tin seis. Total bo ta haña ku Madrid den kopa nan, Madrid tin 54, anto Messi so tin 58. Ami ta saka mi konklushon, pasobra e diskushon aki ta grandi den den mundu, ken miyon, Ronaldo, Messi, Madrid, ken. Segun ami, ku tur e resultadonan aki no, ku tantu kos asina ei, segun mi Messi ta e miyon. Ora bo kue tur, pasobra ora bo a traha un rapòrt, ora bo a duna mucha rapòrt, hende rapòrt, Te un ta kue haltu ki, un ta kue mas haltu ayá, na ke ta kue, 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 kue. Ora bo hala liña konta, esun ku mas tantu punto, esei ta e best geslaagde. Ya, di mes den tur kos ku no ta hasi, ami ta bon den un, abo ta ménos, pero kamin ku abo ta bon, ami ta ménos, pero ra, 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 ora no hala liña, hala liña total. Si bo sali ku mas tantu punto ku mi, bo a gana mi. Den tur, den tur kos mes e ta bai mesun kos. Djis aki den kanto krioyo tambe bo ta hañ'ele. Ha? Si, ba, shonnan, boso por yama, boso por yama bisa e skor, sorry, e skor no, e. Kuantu aña Rey Fireworks ta bende vuurwerk kaba? Ke men di pa anto bo por gana karchi pa bo muchanan. Pa ya, a nos bisa si un hende kontest'é mal i ye nos ta bai ke di dos pregunta etcetera. Asina nos ta sigui parti karchi e aña aki. Dus den tur e kon ai nos ta hasié. Dus awor aki, shownan, hopi bon, mi ta mi ta bezig, mi ta mira kon nan ta drechando den stadion awe mainta me nan tabata druk bezig ku ta bati ke men di machine heavy equipment nan. Yo sa kon ta heavy equipment di Willy di Soliana. Ok, nos tin un oyente na liña oyente bo ta den aire. 20 aña. 20 aña. Ku ken mi tin honor? Aki ta ku Frensel. Frensel Mercera. Mercera. Ok. Tene ki mi ta mi ta wara mas hende bel, anto mi ta wak kiko ta bai pasa. Bo tin mucha, bo tin mucha? El papé. Ken sei, ken sei? Rincon tambe tin Mbappé? Sea Gideon Santiago. Ken? Gideon Santiago. Oh, oh, ke me ese mi ta sa. Nos a siña un kos nobo aki. Bon, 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 bon. Sigui tende programa na final mi a duna paso ku. Bon? Ok. Mas, ban yamada. Frenzo Mercera tin 20 aña. Ban wak ku tin hende ku tin otro sifras. Sí, nos oyente ta bel, anto nos tin oyente na liña. Oyente, bo ta den aire. Rey, 20 aña bo tin ku fireworks. Ta ku ken mi ta papia? Ku Nani Keller. Keller? Sí. Ah, Nani? Sí, korekto. Ok. Bo tin mucha? Kon bo laga? Sí? Ah, bo tin mucha pa bai. Mi mester sa, mester mucha sí. Pasobra ta kachi mucha ta haña. No zestig plusser. Bon, no, no sa ba, no sa ba, no ba. Ban, ban wak ku tin, ku tin, ku tin, laga no bisa ku ora mas hende um, bel, mi ta wak, mi ta bisa e ta korekto si of no. Oyente, bo ta den aire. Mi ta boy tres aña. Cuanto? Tres, tres. Tres, ta cu ken mi tin honor? Cu Ivy Serous. Ah, Ivy Serous. Ivy, bo ta gusta vuurwerk? Bo sa kiko? No. No, no? Because, no, mi no ta gust'é masha hopi si. Ya, ya. Ma e ta hasiendo contento si, bo sa, Si, no? si, si, corecto. Ora Ya, bo ya. sa caba gana asina aki cu ATC, no? Bo manda un par di No, cuanto, no, asi sigur, shelu cla sigur. lo ta great, of no? Esei si, si ta berdad. E ta un Mi ta kere. placer, ha? Oh, sigur, si. Wak, bo, bo, tur cos ta un placer, ve. Si, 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 Bo sigur, como ta un sigur. placer. Sí. Ke ta un kos bon ku Sí. ta atraká Sí, tur sí. hende, bo tin ku komplaser ku nan tur tambe. Sigur, sigur, Bon, shen por bon. shento. Awèl, korekto. Bon, Oké. oké. Danki, Ibi. Te ki rato. Ibi Serou som. Seshonan, as wanneer bosnan ta tende ei, Weekend awo, mañan ku Dios ke mi ta bai buska mas informashon kaminda ku nos ta bai papia di mi ta wak ku e muchanan ku ta bai hunga mi ta spera muchanan boso hasi boso best no pensa pensa ku bo ta bai gana pero ku bo perde tambe ta bon pero pensa pa hasi e kos bon. Esei ami gusta. Manera ami, ki mi ta bisa, na e tempu ku mi ta picha, ora ku mi tabata picha no, mi ta ke picha bon. Ku mi pèrdè un ta nada, paso tin bia bo ta un malu, bo ta gana, un bon, bo ta pèrdè, pero mi ke pa mi picha bon. Ku mi pèrdè no ta nada no. I ya, esei pasobra mi no ta mi no ta gana sèn ke kos ei. Nos tin oyente den aire, oyente bo ta den aire. Bon tardi. Bon tardi. Bon tardi. 20 aña. Ta ku ken mi tin honor? Ku Tisha. Ku? Tisha. Ah, Tisha! Tisha, awo si mi sa ku bo tin yu. Djis ki mi, mi ta, ey, mi ta bai anunsi'é tambe. Nos a wara lastu yamada kaba pa mi bisa ken a gana e kachi. Si, si. Tisha, Frensel, Keller, Ibi, un yamada mas. Nos ta konta te dies, si yun hende no yama nos ta sera programa. Ban, unu, dos, tres, kuater, sinku, seis, shete, ocho, nuebe, dies. Kaso serado, serado. Tende kishonan mas e koki, anto na dado momento nan a kontest'é bon. Frans a kontest'é bon, tin dos hende mas a kontest'é bon ku ta 20 aña ke men di awe mi ta du mañan ku Dios ke tin tres hende ta haña un karchi esei mi haña great pasobra ku mi a laga e sigui bai sin bisa ta kuantu anto pa mi wak kuantu hende ta bisa e 20 ei i bisa Rouse despensa pero mi ta hopi hopi mas leu ku tres aña Frensel Keller Ku Tisha. Boso mes sa mi number telefon, boso por call mi, anto nos a palabrá kon boso a bai haña karchi. Mi ta sòru e ora ei pa awe o mañan mainta mi kumpra nan, anto pa boso haña nan. Òf mi no ke traha deal na porta si, mi ke pa nos entreg'é mas promé. Kòrda bon, tres mucha. Anto mi ta kumpra karchi di mucha. Bon shownan, ke men di Frensel Mercera. Keller Nani ku Tisha. Hopi bon, hopi bon. Danki rumannan. Ok, te mañan ku Dios su poder. Sí. Ai ai ai, 12 43 shonnan, mira ki ta ora pa come, si bo come caba bon probecho, pero si bo no a come ainda, bo ta riba caya, bo ta na casa, trabou, unda cu bo ta, cu bo ke come, tende ki un camino tin pa nos bay come awe merdia ta na Omiras. O miras, hombre, o miras, bo koki principal ta presenta bo awe e siguiente platonan, lasaña di carne shonan, cabes cu higra, cos e ta dal bon amo, baki you, pisca, pisca salu, mira aki, tur e cosnan aki, masha dushi me, mochi pisca, filet di pisca, amo, yacht henter, amo, punta prijs pasobra. Tin sopi kabritu tambe. Tur kos bo tin ku puntra pa e preis ta na grandura di e piská e preis ta bai. Bo por ke un kos grandi di un mulato anto bo ta bisa dies dòler. I un por ke un kos manera un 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 kos chikitu den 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 akuario anto bo ta bisa dies dòler. No, na tur tin na preis. E preis ta bai mas haltu na grandi ku e piská ta bira. Anto tur esakinan bo por haña ku aros blanku. Bo por hañ'é ku moro. Tambe bo por haña batata fresku hasá, batata fresku halá òf batata fresku machiká. Bo mes sa machiká ku ne kos bèrdè ya, ku ne spinasi, e kos ku ta duna bo forsa, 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 forsa ei. Tambe nan tin e e e bèrdura herebé òf salada bèrdè. Tambe tin galiña, pork chop i lomito hasá. Tur esakinan bo por haña nan ku e batata òf ku aros ku na sous krioyo asina ki dushi dushi. Tur esakinan bo por haña i bo por yama o mira sa number di telefon shete ochenta binti ocho ochenta shona. Yama nan bestel bo kuminda pa bo ti pa bo haña bo kuminda. Anto e kos bèrdè ya e sala e batata machiká o halá bèrdè ei. Shownan, mira ki e kos ta kawa rápido, awel bèl trempan pa bo no keda sin haña. Tambe nan ta ofresé bo via EAA Transport, nan ta ofresé bo kuminda te kaminda ku bo ta den un style di delivery. Anto esei bo ta bèl number di telefon sinku 99 796 28 26 i tambe nan ta duna bo e kuminda te kaminda ku bo ta. Tambe bo tin ku sòru pa paga e transporte ei. Kor bon, bo mester pag'é pasobra si bo no pag'é e no ta bai. Anto esei nan tin mashin di swai tambe, esei nan ta bisa nos. He e, webu, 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 webu ta grandi grandi na Boneiru wor aki. Webu ta grandi grandi. Galiñanan na hopi. Dies galiña pa dies dòler. Esei ta na Wing Webu di Punta Blanco Chicken Farm. Wing ta duna bo webu, ofresé bo webu den tur establemento na Boneiru. Kaminda ku Wing ta bisa nos shownan kòrda sostené sostené nos kompanianan lokal pasobra si bo no sostené nan ken ta sostené nan? No me ku no me, yuenin ta sostené nan pa bo. Win, win webu, e number di telefon ta tres biaha shete, sinkuenta, diesdos. Kòrda sostené nos empresanan lokal. Flamingo Heavy Equipment, Flamingo Heavy Equipment di Robby Soliano i Willy ta ofresé bo bintikuatro ora di dia for di shete or te den oranan di mainta natural te den oranan lat di anochi di djaluna pa djadumingu, servisio pa chupa e berput i tambe laba bakinan grandi. Tambe nan ta duna servisio di loader, bobcat, vacuum truck, backhoe, bulldozer. Yama nan. Yama nan na numero di telefon shete ocho seis, 25 55 o shete ocho sinku, 37 03, tambe bo por ya localisa nan na numero di telefon shete shen, seis kuater, shete nuebe. Esey ta Flamingo Heavy Equipment. Si bo ke mira shelu bira kla, sigur sigur ke mira shelu bira kla. Ora e bisa Rose di ta un placer, berdad ta algo placer. Esey bo tin ku akudi ku vuurwerk natural. Anto esey bo mester ta sega Rey Fireworks. Rey Fireworks ta ofresé bo show pa henter aña, anto kaminda ku bo mester pidiele shete siman promé ku e dia di aktividat pa asina e por traha su pèrmit, traha bo pèrmit nèchi nèchi pa tur kos bai bon. Esei bo ta hañ'é na number di bo por bèl'e na number di telefòn shete ocho sinku, nuebe tres seis sero òf shete nuebe sinku, sero tres setenta. Rey Fireworks ta tira tur tur koló pa bo. E ta tira blou, e ta tira koló kòrá, hel, püs, ros, tur koló e ta manda haltu pa bo. Zilver, si bo hasi aña, si bo hasi sinkuenta aña, sinkuenta aña kasá, setenta i sinku aña kasá, kinseñera, bo tin bo tin un aktividat grandi, Kòrda esei no ta problema djis yam'é shete siman promé pa asina e traha su pèrmit i tambe e tin un koló na kaminda pero e no sa ta ken e koló ta e ta warda e koya forma pa asina e bruanan anto e koló ku ne trai nos ta hasi shelu bira kla kla shonnan. Te aki i te mañan ku Dios su poder. Peters Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete, seis kuater, 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rápidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter, mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Korona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795, 49, 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrna di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bende bo for di shetori mainta, pastechi, kroket, tambe Johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na 780 28 80. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Mac Enterprises situá na Kaya Monsignor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portapot, plèstik, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 38 45 òf 717 38 48, tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa por traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, sparkplug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tayer tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidreulico i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia Cruz ta bou. Mi ta rekomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa ku awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon i Playa. Dies kantor di number rònt Boneiru i ke mesun amabilidat ki e mesun smak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real, pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Yama nan na 717 63 66. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium, Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven desk, tayó, bestek, grill, Pa kasa dos tres bia kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo parti rent. Kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kria Bon. No lubida nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, 22, 78. Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo a cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Croes. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Alo malaye. Ye mai kwe Mi di ye ma no ta nada wi. Ye mai kwe Malo malaye. Ye mai kwe Kuchu ku forkita warda baya. Ye mai kwe Malo malaye. Ye mai kwe O Peter Celita warda baya. Ye mai kwe Malo malaye. Ye mai kwe Hacha grandita warda baya. Ye mai kwe Malo malaye. Ye mai kwe Kuchu ku forkita warda baya. Ye mai kwe Malo malaye. Ye mai kwe Mi di ye ma no ta nada wi. Ye mai kwe Malo malaye. Ye mai kwe Kuchu ku forkita warda baya. Ye mai kwe Malo malaye. Ye mai kwe Peter Celita warda baya. Ye mai kwe Malo malaye. Ye mai kwe Hacha grandita warda baya. Ye mai kwe Malo malaye. Ye mai kwe Kuchu ku forkita warda baya. Ye mai kwe Malo malaye. Ye mai kwe Aye ma no ta nada wi. Ye mai kwe Malo malaye. Ye mai kwe Aye ma no ta nada wi. Ye mai kwe Malo malaye. Ye mai kwe Kuchu ku forkita warda baya. Boneiru, bo ta kla pa e Concacaf Series? Djaweps 26 di mart pa kuator djatardi, Saint Martin kontra Barbados i pa mitar di nuebe, Boneiru kontra Saint Vincent and the Grenadines. Djadumingu 29 di mart pa kuator djatardi, Barbados kontra Saint Vincent and the Grenadines i pa mitar di nuebe, Boneiru kontra Saint Martin. Paga solamente 15 dòler pa adulto i 5 dòler pa mucha i 60 plus pa dos wega pa dia. Karchi ta optenibel na Lisa Convenience Store, ofisina di FFB, Bonaco i Pump Station Rincon. Kore bai buska bo karchi i nos ta topa den Stadion Antonio Trinidad. Federashon di Futbòl Boneiru ta invitá bo. Chip of swipe i djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Chip of swipe tur montante. Chip of swipe i djis dal bo smile. E ta fácil, sigur i automátiko. Ora di paga por swipe pa mi ta safe. Mi ta chepe tur kaminda. No tin no di cash. Bo tin ku chepe. Chip of swipe i djis dal bo smile. Di MCB. Meinta media, atardi anochi, tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi y chikitu, e radio aki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Bon tardi oyentesnan y televidentesnan, aki ta cu Naidy Cicilia cu e programa Biba den Union. Con a bay cu bosan siman, nos ta den mei mei di siman aki, riba un djarason atrobe. Spera cu tur hende a come, cu tur hende yega trabao bek, esnan cu ta na cas, caminda cu bo ta, bon tardi. Spera cu tur cos ta bon, pa esnan cu ta malu, hopi forsa. Si tin hende cu haci aña, pabien, hopi aña mas di bida, bendicion, pas, amor, cos bon so. Awe nos ta e bek den e programa, manera bosan sa esaki ta e episode number seis. E ta bayendo hopi duru. E prome parti ku nos a hasi tabata e parti di reflekshoná. Anto nos ta keda pone énfasis riba e parti aki dor ku e ta algu hopi importante pa ku nos komo persona pa nos mes. Nos ta focus mas tantu riba nos mes pa nos por sera konosí ken nos mes ta. Awe nos ta bai habri e telefòn poko mas trempan ku normal. Dor ku a skucha e sinku episodenan aki, anto di seis aki nos ta bai sigui entrakambia ku otro, pero mi tin preguntanan ku lo mi ke tende kontesta riba dje. Danki kaba ku bo ta ei den sintonia, anto ku ku bo a skucha kaba, anto sa ku esaki no tin nada bon òf malu den dje, e ta bai pa e parti mas tantu di konsientisiá. Dis pa bo bira mas konsiente ku ta posibel riba kon abo ta reflehá bo mes i kon bo ta deal ku bo mes komo persona. Manera mi a bisa nos a kumsa ku e reflekshon, despues nos a bai na e di dos tabata pa nos wak kon nos ta konektá ku nos mes. E di tres nos a atendé ku meneer Finis Ku a bin splika nos un ke otro i e di tre kuater bia tambe el a bini pa nos por a mira e emansipashon, emancipatie, di nos hende muhénan aki na Boneiru. I siman pasá nos a papia over di e parti di kon pa brasa nos mes, ku nos kon nos ta deal ku situashonnan ku nos haña nos aden. Mi a splika tambe ku tin pèn ku por skibi òf ku por a kue telefòn, ku por a nota. Un situashon ku bo mes ta haña bo den komo persona. I dikon mi a bisa ku e telefòn lo ta habrí awe trempan? Paso awe mi ta ke bai a tende di oyentesnan ku ta den aire ku bosan e bosan den un situashon, anto kon bosan a handle ku e situashon. E situashon ku lo bo bai parti ku nos e no mester ta algu hopi profundo òf algu hopi privá. Paso semper ami ta tene kuenta ku lokual ku bo share e no mester ta algu ku ta bai keda persiguí bo mental. Dus si bo por share algu gewoon ku ta na bo ta bezig ku bo hobby òf pero ya e ta keda na kada persona. Esun ku ta sinti ku no ami por share mi verhaal den kòrtiku tambe ta wèlkòm pero esun ku bisa no ami ta bai hasi un tiki mas oppervlakkig dus mester bai dje dje diep ei tambe ta oké. Dus un tin bon no tin malu. Esei ta importante pa bisa. Anto wou nos ta bin ke pregunta, bo a haña bo mes un bia den un situashon ku bo ke bai hasi algu pero bo kurason ta bisa bo no hasié pero bo kurpa ta bisa bo hasié. Bo mente ta bisa bo no hasié, pero bo kurpa ta guia bo pa bo bai den e tenshon. Paso, ya, e ta, e ta algu ku ta, e ta, e ta yama bo afó, ke men hasié. Bo mente ta bisa un voorbeeld, algu hopi simpel, mi ta bai manda un teksto pa un hende. Mi no sa ta ken hende ta, pero gewoon un voorbeeld esaki ta. Mi ta bai manda un teksto p'e persona, anto wak kon ki reakshon mi ta haña bèk. Luga ata bo manda un tesko, bo manda e tekst pa e persona, un mensahe, ata despues e situashon a por ta sali for di man pasobra bo no ta tin mag di mand'el, por ta depende den ki situashon bo ta, anto e riba mira ku el a bira un problema. Òf despues bo bisa, hòm, bo ke manda mi manda e teksto aki pa e persona aki? Dus mi no ke bai hasi e masha moeilijk. Pero mi ta un tiki kurioso pa sa ku tabata tin situashon ku bo a pasa den dje anto ku bo bai reflehá riba bo mes. Si nos por bai ku un voorbeeld di ami mes, tur dia mi ta pasa den algu, tur dia mi ta pasa den algu, manera bo sa tur sa, manera nos tur sa. Dianan ta pasa asina lié, ora ta bai asina lié, bo ta ña bo tin ora di bo kore kore aunke ku bo mes no ke. Pero esei ta un situashon aki ku nos tin na na Boneiru i rònt mundu. Awe mi tabata ku un persona den kombersashon, anto e persona a bisa mi, Hòmber Naidy, mi ta ègt fadá, mi ta kansá. Mi ta cansá di pidi yudansa, pero tog mi pidi mi no ta haña. Homber, Boneiru a cambia. M'a bira m'a puntra e persona, Ah, meneer ta di Boneiru meneer ta of meneer a bin biba Boneiru? E di cu mi, No, mi n'ta di Boneiru, mi ta di Aruba. Mi di cu ne, Ok. Pero como ne ta e Boneiru? E di, no, mi conoce Boneiru foi chiki, foi mucha ma bin aki nana, pero e lugar a cambia. Anto tur ora mi ta curioso pa sa con un hende ta sinti su mes na Boneiru, kico a cambia na Boneiru. Ora el a bira puntra mi, pero abo mes di unda bo ta? Mi di cune, ami si a nace aki nanan, pero ya, m'a bay biba afo, anto woki m'a bin bek cas, mi ta casi casi haciendo cinco aña bek otro luna cu Dios ke. E di cu mi, oh, ok, ok. E di ku mi no a bosa kiko, Afrika, nan for di antes ta tin hopi rabia kontra otro. Anto esei ta buta kendenan ta kontra otro. Mi di Hesus sea ok ok, dus mi ta purba ègt analisá komprondiendo ta unda manera ke bai pa mi por komprondé di unda el a bin ku esaki. Despues el a splika mi ku. Despues a kumsa bin yen estrahero, ke men hopi hende kumsa bin Boneiru. Anto e di bo ta haña muchu hopi hende di otro pais, islanan. Anto einanan pa pone e chèri riba e bolo el a bisa mi, a bin e hulandesnan. Anto a bini e e wetnan, dus e leinan nobo ku tur eseinan. Anto tòg nos no ta hañando tur. Anto einanan mi di, wao, akon un hende ta e tin su situashon ku e ta den dje. E ta splikando kiko el a pasa den dje kon el a lanta na Boneiru, anto ta mira e kambio tambe ku tin radikal. Esei ta un situashon di dje, ami tambe a bisa el ku ya, asina ta bèrdat. Anto e nan a bai para pone mi focus, mi di bèrdat nos a bira hopi diversidat, ta un kambio total. Anto yori tur hende ta man na kabes paso nan ta mane ok kon kon ta bai sigui ki ta bai ta e futuro pero ya einan nos a bai hopi leu kaba anto nos a finalisa e kombersashon anto ya e tin su fe su fe den su Dios anto e ta sigui bai tene su mes na esaki. Dus esei tabata un manera di un situashon. Ami no por a reflehá nada di mi mes den dje, pero mi a bin komprondé si ku, ah oké, ami a bai, mi a bin bèk, tin hopi kambio, esaki tòg ta un doló. Anto ya, pa hopi hende ku tin, paso tin hulandes, tin hende spañó, tin tur sorto latino, tur manera, hendenan di Antias, Tur tei, enton ya, tin di nan tin hopi aña kaba na Boneiru bek, ku nan mes tambe ta sinti nan un boneriano, nan tambe ta ripará ku, hey, tin kambio, tur ora ta drùk, tur kaminda tin fila, no tin kaminda pa parker, ke men tur esei nan a bira. Anto e pregunta ta, kon por deal ku e situashon ku nos ta den dje awor aki? Pasobra e situashon a kambia. Anto algu ku ta hopi importante den e situashon aki ta pa sa kon. Abo por bai survive den dje. Kon bo ta bai deal ku bo mes? Laga nos pone awe ta 25 di mart. Salarionan a wòrdu pagá di basta organisashonnan. Tin hende ku tin ku warda ainda por ta. Pasobra ya, kada werkgever ta paga diferente otro dianan. Kon bo ta bai deal ku bo salario? Pa bo tin bo kosnan ku bo mester básiko pa bo bai dura e kuater simannan ku ta bini, e parti finansieramente. Ta algu hopi importante. Dikon? Pasobra e mente mester di e trankilidat, bo mester por yega kas, dal bo baño, por ta kombersá, depende kon bo situashon ta na kas, pasobra por ta bo ta bo so, bo ta bai meditá òf hasi un tiki yoga. Of bo ta un tiki YouTube pa bo tende e watervalnan kai pa bo tin e eigen rust como persona. Despues por ta bo tin ku dal bo come, bo ta drumi na ora, lanta siguiente dia, kon bo ta bai kuida bo kurpa, kon bo ta baña, bo ta baña ku un awa friu riba bo kurpa pa kita tur e spanningnan ku tin. So hopi bia ora ku e awa ta hopi friu Bo ta mane mek un tiki den e awa, anto bo ta bula sali bek. Pero bo ta laga e awa basha, bo no bai baña ku awa kayente, ya bo ta reflehá e e bo spirnan. Anto bo ta sali, bo ta bai kome bo ontbijt, kome mainta, kuida bo mes bon, bo ta kore trempan bai bo trabou. Spera ku bo tin un trabou ku bo tin hopi pashon i amor den dje, esei tambe ta algu hopi hopi importante. Ku bo ta bisa, hey, mi ta yega mi trabou, mi sa kiko mi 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 takennan ta, kiko ta mi verwachting. Anto hasi bo trabou, bo sa ku amor ya bo por pasa bo dia fásil. Mèrdia bo ta bai lunch, por ta tin e ta kome na trabou, tin e ta kome na kas, nan mes ta yega bai kushiná, bo a prepará bo kosnan fo'i mainta, yega kushiná mèrdia. Algu ku ami sa hasi anto, ta p'esei mi ta papia. Anto ri bo ta sigui ku bo dia òf bo ta bai lunch ku bo koleganan òf ku famianan, bosan ta ban topa otro huntu. Anto asina e mèrdia pasa, òf tin hende ta riba abou tin ku bai buska nan yunan, buska kasá, buska famia, tambe tin tur sort di situashon tin. Anto despues bo ta sigui bai bo trabou bèk, bo ta hasi bo kuater ora ku ta den dia bo ta traha anto, by the way. Anto asina bo ta sigui bai ku bo dia. Anto esei ta importante pa bo mira den kada un situashon chikitu pa bo mes, kimen bo tene na abo, kon ami ta pasa mi dia, kon ami ta bai handle ku mi mes. Pa ora ku nochi sera bo tin e trankilidat pa kon pa bo por drumi. Pasobra hopi bia dor ku bo dia ta lanta hopi di rush, bo ta lanta pura hasi tur kos lie lie, ya bo ta haña bo den spanning, bo no tin kòntròl, pasobra ya tur ya kòntròl no ta kos ku mester tin tampoko, pasobra bo mester duna bo mes e kans pa bo por dal bai, pero hopi bia ya bo tin tantu responsabilidat ora. Pa bo por deal kuné, anto pa bo por hasi eseinan. Anto ya, mi ta papia eigenlijk pa, eigenlijk en general, mas tantu pa mayornan, mama i tata. Bo tin bo muchanan tambe ku tin ku bai skol, muchanan ku tin, ku ta hubentut. Pero nos tin nos penshonadonan tambe ku ta na kas, ku a bira grandi. Ya, tin di nan por ta ta bai na un pasadia pa nan tambe keda den onder sociale mensen, zeg maar, pa bo por socialisa bo mes, mi ke mendi. Anto pa bo tin e. Ku bo por desahogá bo mes, pasobra esei ta algu hopi importante, no? So hopi bia tin personanan tambe ku ta sera nan mes, por ta òf nan ta nan so henter dia, di mes un tin tempu pa bo por topra otro. Entonces esei ta algu hopi, e por ta algu ku tin un efekto riba bo riba un temporada largu. Dus kaminda ku nos ta, nos ta bolbe bai bèk ku e pregunta ku bo kurason a yega di bisa bo hasi algu i bo mente. Anto bo a bai purba hasi ele, pero bo kurpa ta bisa bo pa hasi algu otro. Anto einan ta bini un abo ku bo mes ta den un wrijving. Einan e lucha ta kumsa abo ku bo mes. Pasobra bo ta bisa, Amo, ken a manda mi bai hasi esaki tòg? Ken a manda mi pa mi bai manda un bericht? Òf ken a manda mi bai papia algu? Anto awor ki mi tin spijt di dje. Anto einanan ta algo hopi importante pa bo por refleha riba bo mes. E ta algo ku nos tin bai sigui duna paso pa paso, nos tin ku bai sigui hasi esaki. Pasobra si nos no hasié nos no ta bai ser rekonosí ku nos mes. Nos no ta bai komprondé dikon nos anda ta asina. Dikon nos ta sinti nos ku tur tur bia ta nos ta wòrdu botá den banda? Dikon dikon bo no ta hoort erbij? Dus e ta e ta algu ku ta hopi challenge pa bo por deal kuné. Anto hopi bia kiko nos ta remarka ta remarkabel òf kiko nos ta mira ku ta algu ku ta pasa hopi bia ta ku nos ta wak semper Na e otro hopi mas fásil ku nos wak nos mes. Pa pone nos mes dilanti di e spil, e spil pa bo wak bo dilanti ken mi ta. E ta e ta algu hopi spantoso. Hopi hende no por dil ku esaki, pa bo wak bo mes den spil. Pa bo bisa ken mi ta eigenlik? Kiko mi gusta eigenlik? Pakiko mi ta para p'e eigenlik? Osea e ta algo ku un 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 fight kontra bo mes paso bo ke konektá pero ki ta pasa dor ku por ta nos no sa so por ta tin hende si ta hopi bon den konektá ku nan mes esei tambe tin esei nan tambe tin esei tambe nos tin ku bisa pero tin e parti tambe ku no ta den dje anto riba e parti ei nos ke traha anto ta bon pa esnan ku si sa. Kon ta konektá ku nan mes, stima nan mes, pone nan mes riba number uno, pa nan sa ku ku hey, kon bo por duna un otro un coaching? Por ta un famia mes di bo, un hende serkano di bo, òf pa bo papia hopi open ku e persona. Pasobra ta asina bo nos por bai yuda otro. Anto esei ta e biba den union. Pasobra ki ta pasa kaminda mi ta ke bai awor? Ora bo ta chikitu, si bo no a haña esakinan, Anto bo a biba semper den e tres kosnan, bringa, vris òf ataká. Bo no sa mas kon pa bai deal ku e situashonnan. Anto esaki ta bai bira un parti ku ta normal di bo. Pasobra for chikitu bo a kustumá ku ta asina. Bo a lanta, bo a mira esaki. Bo inkonsientemente tambe ta hopi importante pa bisa. Inkonsientemente mayor, mama ku tata. A hasi hopi kos, pero nan tampoko no hay un buki. Esei tambe ta algu hopi hopi importante ku nos tin ku po, nos no tin ku, pero ora ku bo bai sera konosí ku bo mes mas mihó, bo ta bai sa kon pa pordoná bo mes. Ora bo pordoná bo mes, trata bo mes bon, bo sa hey, mi por bai trata un otro bon. Anto ora ku bo kaba di hasi esaki ku bo mes, bo por bai na bo mayornan, anto bo ta bisa, bo sa. Mi ta ègt orguyoso ku mi tin mi mayornan asina aki. Pasobra manera nan ta bisa, ta nos tur ta pekador, anto pero bo ta bai duna bo mes un pas. Ami ta papia fásil awor aki, mi no sa den ki situashon tur hende ta pasa den dje, so depende ki situashon bo ta den dje, pero un kos si ku ta hopi hopi importante ta pa pordoná bo mes. Pordoná bo mes. Di tur e kosnan ku a pasa bo. Esaki ta algu hopi profundo ku bo tin ku ègt para na bo mes. Anto no ta nada nada fásil. Mas grandi bo bira, mas bo edat subi, e ta bira algu hopi mas difísil. Dikon? Pasobra bo ta inkonsiente. Dus un ta kos ku bo ta hasi pa malu. Pero ta algo ku bo ta inkonsiente di dje. Anto lo bo sigui bai e ruta ei. Anto ki ta pasa si niun hende no yuda bo òf bisa bo òf bo mes no òntdèk esaki? Si bo tin yunan, hopi chèns tin ku e muchanan lo bai pasa den mesun situashon. Anto e tin ku kibra e sírkulo ei. Anto ora por kibra e sírkulo ei, einanan e muchanan por haña un chèns hopi nobo. Bon tardi, meneer òf mevrouw. Bon ta bon tardi un dushi djarason ta atardi. Ami te awe un kos ku ta duna mi te awe dia tres di no april aki ta hasi 31 aña pasá ku mi a dera mi mi mama no mi mama muri dia tres di no april mi a dera mi mama dia shete di april mi ta haña dia dies di april mi a kaba konosé mi mi mama ora mi a buska su no amor lugar Dios Dios a tum'é den su reino. Awor ami ta bisa no esunnan ku ta den gobierno awor aki no nan ta stima nan i ku nan famia ami ta kere ku nan ta stima nan famia ku nan yunan pasobra si boso stima nan anto boso ta laga Boneiru den un krisi sin sin un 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 gobierno a a awe te aki esakinan biblia mester di Meneer, meneer. Sí. Aha. Si mi comprende bon, awor aki meneer tabata tin un doló di meneer su mama, cu a fayece, enton meneer a caba di conoce, porque meneer no ta ta ey largo tempo cune, e ta klopt? Sí, sí. Ah, ok. Anto meneer. Caba conoce. Ah, ok. Meneer a caba di conoce, anto despues a tuma despedida, anto esey ta un doló hopi profundo. Sí, sí, sí. Sí. Anto meneer a buska yudansa pa ku esaki òf meneer a. No, no. No, ok. Anto meneer ta abrí pa esaki pa bo pone un yudansa ku bo por bai buska pa bo por pa bo por wòrdu dirigí riba e parti aki òf meneer mes a kis pa lucha kuné na meneer su manera? Sa, manera ku luna di aprel ta ta yora so mi ta yora. Sí. Cosa ta hopi duro, hopi duro, hopi. Sí, hopi no. Hende sa no cuando bia mawai mama tres cuando bia. Sí. Hopi duro e Hopi duro. Anto meneer conoce Abli? Abli? Meneer conoce mas ruman of famia di meneer su mama? Sí, sí, dia di digo dia di no entierro Ma ma conoce un par di un par di di mi famianan, ruman tambe. Ah ok. Hopi importante, hopi importante pa meneer sigui por wak con e e conexion por bini no, ke men di mama no ta ei mas pero con e conexion ta. Ami no ta ei den meneer su sapato, mi por imagina mi cu ta algo hopi hopi heftig, paso un mama ta keda un mama, un tata ta keda un tata, un yu ta keda yunan. Mi ta ke bisa meneer pa si bo mester di yudansa riba e parti aki sa ku Boneiru ta brinda yudansa riba e partinan aki na MAC. Si meneer bai meneer su dòkter di kas, meneer por pidi un verwijzing, a bisa nan ku mi mester di un un POH, e nòmber ta di un ondersteuning, nan ta vang meneer op, anto si nan mira ku Pa meneer ainda tin mas kosnan ku ta traumatiko, ta bon pa meneer por pidi pa un psikoloog, pero nan mes lo haña sa esaki ora ku nan lo bai den trayekto ku meneer. Anto di meneer pa un psikoloog. Un psikoloog lo bai yuda meneer ku meneer su trauma, pa meneer sa kon meneer por deal ku e parti aki. Pero mi ta e ta Dios, danki Dios si meneer a tòg konosé meneer su mama promé ku el a sera su wowo. Jammer ku ta un tempu hopi kòrtiku. Sa ke ta ei den bo mente, den bo alma i bo kurason, semper bo sa lo keda konektá di un òf otro manera dor di universum. Esei sigur sigur. Anto sa anto manera por sigui konosé ku manera su famia, esei ta algu hopi great pa mi tende. Dus hopi forsa. Anto mi ta ke bisa manera mi a komprondé, manera por ta dor ku manera a woki relate, manera su situashon di mama. Manera bezig a relate hunto cu henter e situacion cu Boneiru ta den dje, cu ta pasando den dje. Pero ora bo tin doló, ya, mi ta comprende tur doló lo bo cue nan, anto lo bo pone nan otro un caminda inderdaad. Pero sa si cu, ya, e situacion a lamentabel, berdad, anto cu tiki tiki nos lo keda persevera, anto. Nos sa ku tur hende den nan kurason, esaki si mi ta ke bisa meneer, tot slot, den meneer, den nos kurason tur hende loke hasi esun bon. Anto den nos mente tambe, esei ta shen shen por shento mi ta kere den esaki. Solamente mi ta kere ku mester bin ègt huntu e union, anto ban sera konosí ku otro, pero sera konosí nos mes ku nos mes mion. Esei ta e stap unu, anto e kon aki tur ta tuma tempu sí, pero nos tin ku kumsa wak nos mes kiko nos ke. Kiko nos a bezig kuné? Kiko nos a para p'e? Anto ta honesto ku nos mes. Anto ora ku nos ta esaki ku nos mes, anto e ora nos por sigui den un grupito. Pero tur kos a kumsa na nos mes. Dus, laga nos bai duna tur hendenan espasio ku nan mester meresé i haña, i nos ta lo spera den nòmber di Kristu Hesus, mi tin ku bisa asina, ku lo bin un solushon unu pa unu. Pero nos lo gatia. Nos lo cana huntu y despues nos por core, pero nos tin cu gati awor aki pa nos pasa huntu den dolor. Bon, hopi forsa. Ablief? Mi di casi, casi, casi ta bay caba tabe aki. Ah, ta sorry, sorry, si, sorry meneer. Sorry. Hopi forsa, bon? Corda busca yudansa si mester. Aha. Bon, bon. Ayo, danki pa yama. Forsa. Si. Si, e meneer a, ja, el a uit su mes inmensamente, pero si, meneer sa cu tin yudansa, tin yudansa na Boneiru riba e partinan aki. Tin wachtlijst si, esei mi ta bisa di bia si, pero si bai na dokter di cas, nan lo por scucha, anto nan tin mas hende cu ta yuda riba e POH na cas mes. Bon, hopi forsa. Si, manera mi tabata splica awor ei, Si bo ta ta un mucha, anto bra nunka bo no wòrdu korigí, anto paso ya, mayornan tambe manera mi ta bisa hoy mama ku tata nan tampoko no no por a yuda, ke men di no ta algu nan a hasi pa malu, mi ta kere ku semper nan a purba di hasi lokual ku nan ta kere ku ta e mihó, anto ya esaki a bira di dje, anto awor aki nos ta bisa esnan ku ta konsiente. Nos aki tin ku sera kabes pa nos por sigui duna over na esnan ku ta inkonsiente riba e parti aki di kon pa dil ku nan mes. Anto for di ora ku nos ku ta konsiente forma e grupo, samen huntu nos lo para duru i fuerte riba mesun liña, anto einan nos por duna e guia. Anto segun nos a duna e guia tiki tiki, pasobra tur e ku nan aki tin un proseso, ami ta papiando e hopi fásil awo aki na radio. Ami tambe ta mira e fácil dor ku mi sa ta unda e e e kon tin ku pak e op, kon unda tin ku start, kon tin ku hasi e metodiknan ku tur eseinan. Pero mi ta kere ku nos tur forma huntu, anto esaki no ta over di gobièrnu, esaki ta over gewoon kon nos por yuda nos parti di e personanan ku no sa kon nan deal ni ku nan mes, nos por. Sera man anto hasi nan konsiente. Anto ora ku nos hasi esunnan ku no ta konsiente konsiente, nan por hasi otronan tambe ku no ta konsiente konsiente. Ke men ta algu ku nos tin ku sigui duna. Ke men di e ta ei den nos man pero nos tin ku sigui share, habiele, partiele kompletamente aki na Boneiru pa nos tin un mihó futuro pa e muchanan di mañan. Pues e pregunta ta ku nos lo ke pa e muchanan tambe pasa den e mesun kosnan ku nos a pasa? Segun ami yun yun hende no ke mira nan yunan pasa den situashonnan asina. Anto eri nos ta e e ta e voorbeeld pero ke a pasa ku nos tambe ku a grandi ku no a haña esaki tambe meresé di haña un trayekto pa kon ta sera konosí ku nos mes i deal ku nos mes. Pasobra manera mi ta ta splika awor mi ta bai bek un rato na chikitu, ba lanta, ba mira semper ku ta tin bringamentu den kas. Tata ta bati mama, òf mama ta bati tata, òf mama ta bati yu, òf yu ta bati mama, òf yu hòmber tambe ta bati tata, òf yu muhé ta bati tata. Dus si bo lanta den un situashon asina ku ta algu hopi toxic, Paso nos sa mas kiko hasi ku emoshonnan, nos emoshonnan ku nos tin. Anto di bo ta haña tur e karakter, e karakternan ku tin hende ta vris, nan no sa mas ki nan hasi. Kon un persona ku ta vris su mes den tur situashon dor di miedu, kon boso ta kere ku e persona ei lo bai ta den futuro? Ta un hende ku ta keda ketu, ketu, un hende ku semper, nunka, nunka lo bo tende su stem. Paso dia ku bo tene su stem ta dia ku e ember a yena. Anto einan ta bien e eksploshon. Anto ki ta pasa? Tin ora dor ku bo mente ta asina yen kargá, kiko bo kurpa ta pidi tin ora pa bo kumsa hasi? Kosnan ku bo mente no ke, pasobra bo mente sa ku mi yega einan mi ta kumsa hasi mi mes daño. Mi ta bai hasi mi mes daño, anto ora mi hasi mi mes daño, mi ta hasiendo no mi so daño. Pasobra kada hopi hende kuminsá tin un famia. Por ta ta famia ku nan ta papia kuné, òf famia djaleu, òf famia djaserka, famia ku nan papia tur dia kuné. Anto ki ta pasa? Bo ta hasi otro daño, pero e kos di mas importante pa bo ta konsiente pa ku pa bo sa ta ku bo ta hasiendo bo mes daño. Esei ta number uno. Pasobra e kurpa ta bai kuminsá pidi kosnan, produktonan ku ta bai doof e. Mi tin ku doof. Pasobra mi no por mas. Mi ta kargá, mi no por karga e karga aki mas. Anto e rita kumsa buska kiko pa doof kuné. Kumsa bebe hopi remedi, por ta buska hopi atenshon. Pero e konan aki tur ta inkonsientemente pasobra bo no tin bo mes mas den balans. Bo ta buska e alkohòl, tur dia alkohòl, alkohòl, alkohòl pasobra bo ke bebe pasobra atrobe ta un dia nobo. Bo te huma paso atrobe ta un dia nobo, hopi stress. Paso no sa mas, man na kabes. Por ta ta bai casino. Paso no sa mas, no sa mas, mester di sèn ta kap, bo sa kon? Te men di asina bo pèrdè bo mes kompletamente. Anto awe kos duru ta bin, paso si nunka. Bo a para ketu na esaki, bo ta bayendo riba e ruta ei. Anto inkonsientemente, sin konsep, sin safety, bo ta bai, bo sa, bo ta konosé un persona, bo ta namorá òf komo ke sea, ki ta pasa ata bo ta haña bo yuchi, kaminda bo felis, e persona tambe felis, den promé tur kos ta bai bon. Pero despues dor ku e persona no a traha riba su mes, tiki tiki bo ta kumsa mira ku stress ta kumsa bini. Stress ta bole presenta na porta, kon pa deal ku esaki? Anto ta kumsa baha nervio riba otro, tenshon riba otro, no por atende ku otro normal. Ora di mama ta bai òf tata ta bai, yuchi a keda patras. Einan e patron ta bole sigui. Mesun sirkulo nos a kai den dje bek. Anto esei ta e kos ku nos ke kibra, si ta posibel, pa ora ku e mucha yònnan aki si lanta, e mucha chikitunan ku ta bini, pa nan tin mas trankilidat. Pa e karga di nan no mester ta manera nos ta. Pa nos por kibra manera nos a papia hopi bia. Over e sklabitut di ántes ku ta físiko, anto pa e mentalidat ku a keda, pa kita e mentalidat ei. Ora ku nos subi laman pa nos tur bai chek, pasa dushi, hasi algu, nos mente ta riba e kosnan ei. Nos a ban disfrutá huntu. Pero anochi sera, kada un persona tin ku dil ku e realidat. Anto tin hende por ta ku no por ni drumi. Tin ora na trabou tin situashonnan a pasa òf den famia ku a pone bèrdat ku bo mes no ta drumi komo persona. Ta kosnan ku hende ta pasa den dje, ku ami mes a yega pasa den dje. Pasobra bo ta bringa pa e hustisia ku bo ke pa wòrdu bringá p'e, pero bo ta mira ke kos si no ta klòpt. Pero pa e punto ku mi a bisa awor ei, Over di drumi, ku bo no por drumi, ta un tip ku mi ke duna, bo ta kue bo avir, bo ta kumpra bo avirtje, manera un un avir ta esaki, sta tur hende sa di dje, un avir asina aki, anto bo ta zòrg semper pa bo tin un pen, anto bo por kumpr'é tur kaminda na Toon Phone Store, weet je, òf ya, basta kaminda ku bo por kumpra esaki, anto ora bo kumpr'el, anto di bo ta bai skibi. Presisamente lokual ku bo sinti na e momentu ei. Anto tambe skirbi kosnan ku bo no ta parti ku niun hende. Kosnan ku por ta bo tin bèrgwensa di ekspresá. Ya, tin hende ku no por skibi. Einan ta bira algu ku nos por bisa ku hey, tin un otro metodo, un otro manera pa atendé ku esaki, ta para dilanti di spil i papia ku bo mes. Ora ku bo sinti bo si safe, ora bo sinti bo bo ta bo so na kas, hasi esaki. Bon tardi oyente. Bon tardi Nadia. Kon ta? Ta Nadia no? Hallo. Hallo, bon tardi meneer. Kon ta? Bon tardi Nadia. Si. Korekto? Mi ta korekto? Si, awe si. Mi a pasa mari. Segun mi ta meneer. Si no? Si, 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 si. Pasobra meneer su nomber ta? Mi nomber ta Samuel Gilbert Robles. Ah, ok. Si, pasobra mi a pasa mi a hari, pero den begin tambe paso meneer sa bisa mi meneer, anto ami ta un juffrouw. Pero por ta mi stem ta asina bazig, mi no sa. No, no, no. Ah, ok. Dispen, mi a pidi dispensa tambe pasobra aki na Boneiru nos tin un sistema ku nos ta gusta pidi dispensa. Ah, ok. No ta problema. Mi a tuma Bon, kada hende ku nan, tur kada hende ku nan idea, no? E nan na nan pensamentu tambe no, pero pa mi tampoco no ta problema. Ok. Si. Asina, un bon programa. Ok. E ta un programa, ami ta contento cu tur djarason cu Nadia ta bini pa papia cu e pueblo Boneriano. No e pueblo Boneriano so, pero rond mundo, pasobra boso Boneiru ta bay rond mundo. Ok. Danki pa korda mi esei. Sí, sí. Sí, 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 pasobra masha poko riba bon. Ningun hende no ta yama foral e grandinan ku Nadia ta trese e bon konsehonan pa yuda nos hendenan. Asta mi ta bisa ku nan ta kontra. Tin hendenan ku ta kontra ku Nadia ta bin ku esakinan. Pero mi ta bisa Nadia frankamente ku ya for di prinsipio di mundu ku ya nos a haña un oportunidat pa nos por a biba bon riba e mundu aki. A bini Dios a manda su Yu pa pa bin pa bin trese bon mensahe ku nadie ta papia. Amen, amen. Pero problema ta ku nos tin un problema hopi serio, hopi hopi Kiko ta, serio. meneer? Kiko e problema serio ta? E problema serio ta ku nos no por komprende otro riba e isla ki chikitu di 26 mil hende. Si ku no ta 27 mil hende ku bo ta mira asta den na esnan ku mester guia nos, nan no por. E kos ei ta hopi tristu. Kos serio, pasobra mira kuantu problema tin aki na Boneiru mes. Ata nadie ta bini pa wak kon nos por solucion'é, pero nan mes si, mm-mm. Nadie, mi ta keda teki nan, mi ta habri oportunidad pa otro No, nan danki, sa. danki ku manera a a bel anto pa duna mi informashon pa mi por komprondé un tiki mas mihó. Si, manera sera? Awel si. Danki meneer, si e despensa ma tu mes mi tambe hende ku bisa despensa. Bia pasa mi a eigenlijk hari pasobra mi a pret. Pasobra mi a ripara ku bia pasa tambe ku mi ta ta ku nochi anto meneer a yega i bisa hopi bia meneer. Anto ya mi stem ta poko basig dus prima pero leuk ku meneer sa si ku mi ta un hende muhe. Ya pa e parti ku meneer a bisa ku Boneiru ta hopi den un problema mi ta mi no sa mi a lanta den un. Un sistema, mi mes a pasa den hopi kos, pero mi a lanta den un sistema hopi positivo, anto mi mester a aseptá tambe ora ku mi a yega na kas bèk ku mi hendenan ta otro. Anto e no tabata nada fásil pa mi, pa mi ta honesto, dor ku bo ta bin ku henter un otro un pensamentu ku ku sistema ku bo a kustumá pa binti aña largu. Anto ya, bo lanta fo'i mucha asina ta ei den bo sistema. Pero esei no ta kita sino ku mi a lanta anto mi mayornan tambe ta di akinanan, di Boneiru. Anto mi ta bisa ku dor ku mi a konosé mi mama anto mi a mira mi tata, anto mi a bai hasi un research riba nan bida, dikon nan ta den e forma ku nan ta, dikon nan ta atendé asina. Dus pa mi por a komprondé di unda mi ta bini, semper mi Kurason a bati pa mi rais akinan, pa mi kultura, pa mi Boneiru. Dus ta algu ku mi tin ègt profundo den dje. Anto kiko mi a siña hopi? pa ta honesto ta pordoná mi mes i pordoná mi hendenan. Ta esei mi ta keda bisa, mi ta komprondé manera biba por ta, ya mi no a puntra manera awor, jammer, pero mi sa ku manera biba semper den manera su bida aki na Bonairu. Anto ami ta bisa si ami tampoko no a bai afó, ku mi mama no a tuma e e chèns òf e stap ku el a dal bai afó ku nos, nunka ami lo por a ontwikkel por ta asina aki. Ami no sa. Por ta a bai bon tambe kinanan, esei mi no por bisa. Mi por bisa lokual ku a pasa den realidat, ku si a ontwikkel. Anto ami a siña ku no, mi ke konosé mi hendenan, mi ke duna mi hendenan chèns. Anto esei ta algu hopi positivo den ami ku ya mi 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 ami a wak Boneiru, ami no sa dikon, ounke ku mi mes ta pasa den hopi kosnan hopi hèftig, mi ta bisa ku mi ta keda positivo, anto mi sa ku. Un dia ta bai tin un dia ta bai tin ègt kambio ke men a di pero nos tin ku duna nos mes e chèns anto manera mi a bisa nos tin ku keda reflehá riba nos mes. Bon tardi oyente ta den aire. Bon tardi Naidi ta Betty gran amiga di bo mama. Bon tardi Betty kon ta? Kon bai dushi? Bon Bo sa e forma ku bo ta pensa e forma ku bo a para pensa. Si? Si bo keda Boneiru, bo ta e mesun Naida. Bo sa dikon bo ta habrí pa siña, bo ta habrí pa para ke tu pensa. Wak, mi ta tende Ibi ta bisa esunnan ku tin entusiasmo, no Ibi, no Ibi. Wak, ami a lanta na Boneiru, mira mi mama ku mi tatanan pasa den. Den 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 el a nos bisa nan ta struggle. Poko di Rey Finis, ex educador tabata tende ta papia ku hendenan djafó a bini, anto bra el a papia di e rasa ku ta bini, e dominicananan, laga nos bisa dominicananan. Bo sa ki dia ami a bira Caminda emancipá mi mes fo'i chikitu, momento cu mi ta mira mi tata tabata bai den un bar bai kibra su envelop. E ta traha anta e ta bai kibra e envelop. Ta tin un bar hopi conocí na Boneiru. E ta kibra e envelop ei dena, e ta gana e cen, e ta kibra e envelop ei den to dibertí. Anto mi ta mira mi mama ta ward'é, el a no bisa sin kor pa kumpra kos, anto e no ta yo, so mi tata bai dibertí elden. Anto bra un dia mi mes a fada komo chikitu mi a bai na e bar. Ora mi a yega na e bar, e doño bar a bisa, Amo laga bo tata dibertí, el a traha henter luna. E dia mi kasa nan ta paga pa siman, el a traha henter siman. Mi di tende mi un kos aki meneer, mi tata sali awoki pa e bai kas, so mi mama tambe laba paña, strika, guma, kushiná henter siman pa mi tata por a bai traha. Bo sa fe e dia ei mi a kuminsá mira e e e kos, anto mi tabata sali semper Pa defendé entre mi mama ku mi tata. Ta p'esei tambe mi ta defendé bo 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 mama na na skol paso mi no gusta kos inhustu, inhustisia. Ta p'esei ora bo ta top mi ma bo mama ta topa mi tur kaminda e ta manda abo ku bo ruman bai kuminda Betty, e ta karioso, e ta lif, asina e ta bisa boso to? Juffrouw Ida, Si, si. Si, pa motibu wak. Na Boneiru tambe nan tin un kos kaminda nan ta balotá e hende. Na Boneiru tin hopi kultura di miedu den trabou. Hopi hende no ta papia pasobra nan tin miedu di hasi fout. Anto wak ora ku Bo papia, bo trese algu dilanti, den e fout ku bo ta hasi, bo ta korigí, korigí, korigí bo mes, te kaminda ku bo bira mundu sali defendé bo mes. Na Boneiru tambe mi ripará hopi hende no stima nan mes. Bo a bisa papia ku bo mes den spil. Bo usa un spil tambe pa bo mira ken bo ta, bo kara aden, anto pa bo kuminsá, ora bo mira bo kara den spil, kuminsá stima bo mes. Paso e e e spil ta mustra bo, laat bisa ki hende bo ta. Unto hende mester bisa bo, tende, bo ta bunita, bo ta nechi, bo ta kiko, bo ta. No! E spiel ta bisa bo tende, ami a para komo hende muhé nkinana, ami ta Betty, ami ta sali defendé mi mes, ami ta e muhé emansipá, ami por, ami por, ami por, ami por. Te kos ei ta wak bo programa no, ku hende a skuch'é bon kiko bo ta trese dilanti, nan ta siña hopi di bo. Nan ta siña hopi, pero hopi di bo. Sí, pasobra mi ta ke puntra Betty ku mi ta ke, dor ku nos a Betty papia mi a tende skucha bon, mi ta ke bisa Betty ta p'esei Betty a sinti tambe ku tur ora Betty mester manera defendé paso ta un daño a wòrdu hasí na chikitu na bo, si mi komprondé bon, paso di mes manera mi ta komprondé mama ta para ta warda papa pa bai hasi e e komprasnan sin kor. Anto si nos mira bon ku kada bes e no tabata bin, anto e ori e bira un tristesa pa e mucha chikitu i pa e e persona, e e mama. Anto e ori abo a man'é, No, e koki mi tin ku par'é. Anto komo mucha chikitu bo a bai dal un stap hopi grandi ku bo a bai na defensa, pasobra bo ta haña ku ta un abuso. Dor ku bo mira ku hey, bo no ta bin topa nos, nos ta purba topa bo, nos ta hasi nos kosnan na kas, nos ta palabrá sierto kosnan ku otro, pero ki bo ta hasi? Bo ta bai hasi otro kos. Anto einan abo, juf Betty komo mucha a bai den defensa komo hende grandi. Anto einan bo a bai, pero ta mucha bo tabata ta, pero bo a bai defendé bo mama, pasobra bo ke mende di papa, bo no ta bon bezig. Anto esakinan ta pone dikon Betty su kondukta tambe a sigui asina manera mi ta tende ku a bai defendé tambe manera na skol mi a tende over di defendé hendenan tambe manera mi mama defendé hendenan ku bo ta mira ku no tin ku e chambon ta hasi pasando den dje. Anto einan bo ta haña bo ta bai den un ròl ku eigenlik no ta ta di bo pero esei ta e ròl di sobrebibí. Anto esta un ròl di ataká numa. Pasobra bo ta keda tuma, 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 anto einan bo ta bai ataká e otro. Anto ki ta pasa? Betty ta ainda òf Betty sera? Sí, mi ta, mi ta, mi ta Ah, sorry. tende. Sí, anto riba bai ataká. Anto sin ku bo por yuda, esei ta bo manera di survive mode. Ken promé koko bin den bo ta, mi ta bai ataká, paso e koki ta inhustisia. Pero ki ta pasa? Ta un daño a wòrdu hasí na Betty. Ta un daño. E ta, e ta algu bunita ku bo a bringa pa bo derecho, pa bo por bringa pa otro, pero e no mester ta asina. Anto e ta un, un doló ku bète a karga hopi largu. Anto einan tin ora nos ta brua dikon mi ta bisa asina. So tin ora mi tambe ta rekonosé ku bo ke tuma parti. Bo ke tuma parti, anto einan nos no ta reflehá riba kiko paso dikon nos no por definí e, e situashon mas. Paso bo a kustumá ku e situashon i fo'i chikitu asina. Ta e manera di sobrebibí. Anto manera Betty tambe bisa hoy kosnan ku mi tambe konosé te parti di e pobresa, no tin kos na kas, anto nèt esun ku mester tin e responsabel pa tin algu na kas a laga bo na kaya. Anto einanan bo no ta bai tin konfiansa den hende fásil mas. Anto einanan a bin e punto ku nos tin ku sigui traha riba nos mes. Pasobra dor ku nos no konosé nos mes bon, nos a hende nos den situashon ku nos no meresé di ta den dje. Dor di esei, nos a kustumá di keda sobrebibí. Anto ke a pasa? Nos tur a bira grandi, anto nos a sigui krese kuné asina. Anto ta p'esei nos no por duna otro mas manera un despensa òf manera manera tambe bisa oye el a bisa despensa òf un pordon. Bo sa awoki nos a nos a nos a papiando tur nos emoshonnan, anto nos no sa mas kon nos tin ku reflehá, pero esaki ta e e e e rais. Anto e importante pa nos keda para pa nos por siña di nos rais di unda nos a bin, unda nos trauma a bin, unda nos doló a bin. Anto awor numa tin hopi yudansa mas of na manera na Hulanda Betty tambe biba tòg? Sí, sí, na Hulanda mi ta. Juist, anto einan tambe tin yudansa ku hey bo por bai dòkter di kas, bo por bai verwijzing. Anto tiki pasobra ami ta keda kere ounke mi ta komprende hopi hende souiso nos a bai focus riba e Hubentut, esunnan yòn ku ta bin. Pero ami sa si ku nunka nunka ta lat. Ni maske bo tin sesenta aña, zeventig jaar, tachtig. Ami ta keda kere ku nunka no ta lat pa bo por siña algu nobo. Anto no mester ta un stap grandi, e mester ta un stap chiki, chiki, Pero bo sa chiki. Naidi, wak, ora mi ta chikitu mi tabata mas kalmo. Pasobra na Boneiru kaminda ku mi yega hopi hende ta Mi ta wòrdu apresiá pasobra mi ta gusta yuda. Ta p'esei mi ta traha den zòrg. Mi a traha hopi aña den zòrg. Mi gusta yuda. Meskos ku bo mama tambe. Wak, eigenlijk ami no a nase ku e trouma. Bo sa dikon? Pasobra mi para opservá. na chikitu mi ta sinta anto observá, observá, anto kaminda ku mi mira e e e e laga nos bisa e interkambio òf e desunion entre mi mama ku mi tata e ta algu ku no ta bon, e no ta bon. Anto ora e no ta bon anto eri mi ta kai aden. Bo komprende? Mi ta kai den e e diskushon kaminda mi ta keda bon ku mi mama, keda bon ku mi tata, pasobra ta tur dos mi stima masha masha pisá mes. Ke men di mi ta hala papa aki banda, bis'é papa ta robes, mi ta hala mama aya banda, bis'é mama ta robes. Anto despues mi ta bisa nan nan chikitu kon dikon ami ta haña ku nan ta robes. Bo komprendé? Anto esei semper m'a mir'é. Paso wak, si mi mira algu tambe ku ta laga nos bisa nos ta yam'é koi chambon, sin konosé e hende, mi ta para opservá promé si. Mi ta bula den, mi ta para opservá, anto bisa bo, laga bo hasi tur bo kos ku bo tin ku hasi, anto despues bo tende bo ta fout pa motibu esaki, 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 esei. Asina ami a lanta na Boneiru. Ke men di un ta asina mi ta kore kumpra e pelega. No, mi ta para na un distansha wak kon e diskushon a bai, kon e bringamentu a bai, anto ora mi kaba, ora e ku henter kos kaba mi ta bisa bo, abo ta fout i abo ta robes, bo ta robes, abo ta robes. Pa komprendé? Anto m'a lanta, mi ker sa m'a lanta kuné den mi karakter. Den mi karakter. Tin bia hende ta bisa mi bo ta hasi doi bòmbòshi, bo ta kiko. No, pasobra einanan ora e asuntu kaminda e hèmber a yena, anto kaminda ora mi bos, mi ta kue i halsa mi bos pa mi bisa bo tende, para ketu òf skucha lokual ku mi ta pa trese dilanti. Bo komprendé? Einan a me emansipá mi mes, porque kisas ku dies aña, diesun aña, diesdos aña, bai ariba, me ta pensé me bira hende ku mi ta. M'a keda e mesun hende, pasobra mi tin dos yu akinan di mi ruman muhé ku yama Anuska. Poko dia mi tabata bisa nochi, nochi e muchanan ki no ta hòrta, mi por laga mi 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 pòtmoni keda. Pasobra mi ta kere ku nan keda Boneiru, nan lo ta tin otro bida. Pero aki nan, mi karakter i mi lokual ku mi ta bisa nan, lokual ku mi ke, paso kabes di kas ta mi, mi no ke tin polis na mi kas, mi no tin esaki. Anto e muchanan ke awoki nan tambe tin diploma. Pasobra para riba bo tin ku haña un enseñansa ke men di na mi mimik di kara òf na mi aktuashon. Nan tin por tin bintidos aña, bintitres aña, pero nan ta para ketu ketu wak mi. Bo komprendé? Asina mi karakter keda krese, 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 krese bai. Na Boneiru un hende, bo sa kiko mi tin rabia? Un hende. Ta yama otro hende pretu, e homber pretu ei, e kiko pretu ei. Awel, Ei, un, si. Esaki un no ta. ta e asuntu di, di, di sklavitud, nada. Sorry. Tula nan ta mas hende ku nos. Si, ta bèrdat. Wak, sorry ku mi a intermití, interrumpí, um, Betty a bisa mi bèst wèl algu hopi breed. Um, pa mi bai bèk un ratu den kwartiko, so e shete minüt falta. Si, Um, si. si mi bai un ratu bèk, um, Betty a lanta den un situacion cu mama cu papa mane ma comprondento ta Betty tabata bemiddel ke men ta bo ta wak mane sa e koki no ta bon e koki no ta malo pa mi ta hopi honesto cu Betty esey ta un mucha bo tabata ta dus esey eigenlijk om heel eerlijk pa ta honesto e no tabata ter tarea di Betty pero Betty a haña Betty den Bo tin situacion razon. juist bo a haña bo den un situacion cu no ta mi tin cu Trece pas akinan na cas. Dus fo'i chikitu ya caba Betty ta cargando un responsabilidad riba Betty cu. Busa ta mi dicon Aida, busa ta mi dicon un homber ta kere te te homber, e homber ta machismo, ta mi den homber abo tin muhe cera bo boca, antes tabata cera bo boca, so mi tin tionan, mi tin tionan, Si. Sera bo boka, ta mi ta amo, ta mi ta traha, ta mi ta trese ka, ki yama plaka den kas. Ta mi por bisa, ta mi por disidí, ta mi ta, ta p'esei a bin emansipashon di hende muhé. Ah, ke men di Betty. Pasobra e hòmber tabata disidí, abo ta paña, bo tin laba, abo ta yu, bo tin haya, ta abo ta kiko, ta abo tin kushiná, anto ami ta drès, bisti sineke, anto sali luho, anto bai, ta mi tin para den bar. Ma komo nete kos e ta ta antes na Boneiru. Esai tabata na Boneiru. Ah, ok. Sí, anto mi a kere ku dor ku Betty a lanta, anto Betty di no, e bida mester ta asina. Ta p'esei Betty su karakter forma, bèrdat? E manera Mi, mi karakter forma, so ba basa bachata nan toka hòmber nan drai rònt, anto e por muhé na kasa para warda. Anto si e bini, e hòmber bini laat tambe, e muhé di maki bis'é tende e bai a laat. No, tambe disidí. Hòmber ta machismo. Sí. Bo, mi ta ke bisa, mi comprende echt, echt total locual cu Beth a splica. Como laga? Sí, sí, sigur, sigur. Anto wak. Anto e muhen ke keda humilde, e muhen ke keda wordo domina door di un homber. P'esei ami bisa, yo libra, homber ta domina mi. P'esei ami a traha fe chikitu, pasobra mi ke cumpra mi sapato kokil, ami ta cumpr'e, mi ni no di bay pidi hombre. Sí. Yo libra. No, mi a comprende door cu bo mira hopi hu huminacion, ke men humia, nan ta humia e machismo. Pero bo mi ta conta Betty algo hopi importante pa nos sa, pa Boneiru sa. Wak, e esaki a cuminsa na sclavitud. Paso hopi bia e hende homber ta tin mag di solamente haña liber ora cu E hendenan laga nan bai. E sklabitut ta tin mag. Bo ta mester pidi pèrmit pa bo bai pupu. Bo mester a pidi pèrmit pa nan por a bai pishi. Nan ta mester tira un pida pan abou, anto e nan dos ta bringa pa ken ta haña e pan. Anto e otronan ta para hari chèrcha. Anto ki ta pasa? E hende hòmber ta úniko manera ku e a sinti, pasobra dor ku el a wòrdu maltratá asina, anto nos ta papiando over di siglonan di siglonan si. Nan a wòrdu maltratá. Anto eri a bin e machismo, pasobra eri nan a bira ku no, awor ki mi tin mi ke men di dor ku nos, ke men pretu ku pritu a bringa otro, manera plati nan a bringa otro, anto kiko a pasa? A bira awor ki ke e hende hòmbernan a kumsa kustumá kiko nan tabata hasi semper. Esaki ta úniko ku nan ta sinti, algu ku nan ta sinti nan manera sta eli, oh, mi ta na bida, pasobra nan por hasi nan kos ku nan por hasi, tene relashon. Anto eri nan a kumsa mira, hey, mi tin Macht riba esaki, ke men di e. Poder. Si, mi tin poder riba esaki, esaki ta mi poder, anto awor ke ami ta shine ku mi poder. Pero kada un di e hòmbernan chi ku Awor dikon tabata nan laga e chikitu. muhé tambe shine ku nan poder? Ablief? Awor dikon nan laga e muhé tambe shine ku nan poder? Esei, Paso e antes muhé ei ta hasié. kos. Paso e muhé a Si. semper nos hende muhé sèg maar a kustumá ku e ròl ku Mester regel tur kos na kas. E e responsabilidat semper tabata hopi Pero pa mi. ora ami haña un hòmber e ora ei tur ku bo pasa den sei un esei laga mohe tampoco pasa sino bo ta un sinbergüensa. Si, wak, ta bèrdat. Anto ke pasa hende hòmber tambe ta eigenlijk algo hopi gevoelig. Dikon mi ta bisa asina? Pasobra hende hòmber nan no tin manera ku nan ta ekspresá nan emoshon. Ke men di nan ta skondiendo tur kos pa nan mes, anto eri nan ta hunga e style. No awoki mas pa e Hunga homber. víctima, E hombernan hunga no por víctima. No, no, no víctima, pero e hende homber, kere mi, hende homber no tin hopi kos paden wanta ku nan nunka a saka. Anto mi a komprondé, paso mi ta Awor rekonosé wak, no sierto pasó kosnan. antes, Naida, sorry, antes no ba papia hende homber tin hopi kos wanta paden, Sí. esaki, dikon esaki e segun dominicano? Ja. Sake sake mo wen ku ba drumi bani chino. Sí, ta bèrdat, pero Dikon wak, hoy e, sake nos un documental. Einan nan ba bai hunga macho men. Sí, wak, e koko ta. Einan nan ba, einan nan bo forsa krese. Sí. Einan nan bo ke laga e muhé mira kon ba bria. Unda abusador bo ta. Sí, wak, no, mi, ami, mi no ta, wak, e koko ta ku hende hòmbernan bèrdat over di esun spañónan, e spañónan manera ku meneer Rey Finis a splika nos, ku nan a bini speshal pa e trabou paso nan mester di e sèn. Anto hendenan aki na na nos bonerianonan no a lanta ku kuenti ta keda papi òf mishi òf karisiá, kushiná, limpia pia. Anto e hende nan ku a bin Boneiru nan si a bini pasobra ta un trabou e ta eigenlijk si bo mir'el despues Pero achteraf pe pero e trabou pa hòmbernan no ta. pa laga nos bisa Daida antes e ta trabou eso ta tin kuenti kargamen di parko venezolanonan ta bini Parke turista turico nan ta pa e hendenan. Ta p'esei a crea un Patrick's Place na Boneiru. Pa comende awor wak no un ta tristo pasobra e muhernan a bini ya ta un trabou e ta no sab un trabou di mas kico na mundo nan ta yam'e. Ah awel ora cu la nos bisa un homber bay eynan pakico bo ta yega maltrata. Bu kasá, bu muhé ngala baña ba bo hende hende e luna di kon ba ta ta e. Hopi tristu bo sa. Echt Ami ta bisa bo ta un abusador bo ta. Si, si, no. Paso tin turista tambe bini anto e hendenan ku ta traha nan plaka i ta pa nan pedofil o pa nan no rape muchanan ke kon nan anto e hendenan ta bini pa e trabou ei. Ba komende awo e boneriano antes ta mal usá. Pasobra bo ta kue esun karg'é his'é na laira, dun'é outo, dun'é kas, bai San Domingo, bai hasi tur e konai, anto nos a daña nos muchanan. En e hòmbernan. Anto ke muhénan, manera mi mamanan ka para, laga mi tatanan hasi abuso di nan, anto e otronan ku ta hinka e hòmbernan den, anto Betty tin bai saka su tata fe den e kos eso. El a, el a, mi mama, mi mama ka laba strika pa mi tata bai trabou, no, un bo abri envelop den su kata habia den bar un seti abusadornan ta ta naida. Un bon programa bo sigui kuné, mi ta spera ku hopi boneiano skucha ami awe, anto siña di naida. Sigui ku bo programa pa nos wak ku nos por hasi kambio di mentalidat. Huntu nos por Danki un yega. bia mas mi Danki amor. tambe na Betty pa yama bon, tur kos bon, danki. Mi ta ke bisa tambe parti ku Betty a bisa ta ku Einan nan te pregunta ku m'a sali puntra, ora ku bo kurason ku bo mente bisa bo ke koki no ta bon, pero bo kurpa ta pidi otro deseo. E ta un lucha bo mes kontra bo mes komo hende muhé i hende hòmber. Dus ta bisiti es e parti di reflekshon, anto wak nos mes, tur kos ta kuminsá i kaba na nos mes. E no ta na un otro, Pero e ta na nos mes. Pero un kos si, el a kuminsá un kaminda. E ta tin su rais. Manera nos a tene, nos a tene tres situashon. Un meneer ku no a konosé su mama, el a konosé su mama na un tempu kòrtiku. Su mama fayesé pa kolmo den tempu kòrtiku ei. Nos a tene e otro meneer ku a bisa kiko e ta haña di Boneiru, kiko e ta haña kon e situashon ta, kon e programa ta. E meneer tambe duna su aporte over di e situacion cu nos a pasando den dje awor aki na Boneiru. Y tambe nos tin Uri clausura cu Betty cu a duna su dolor cu el a pasa den dje. Ta un trauma pisa cu e mester a bemiddel entre su mayornan. El a mira kico su tionan tur a haci. El a mira con tur cen a bay. Anto mi ta kere cu door di tur e situacionnan aki, esaki ta tres situacion cu a wordo di deel ku nos, ku a wòrdu di share. Anto mi ta kere ku ta hopi importante pa sa ku esakinan ta e situashonnan ku tin ku nos no ta den e union, pasobra tin hopi pregunta sin kontesta, tin hopi daño ku a keda habrí, anto ku ta úniko kos ku a keda nos ta reflehá riba nos mes, konosé nos mes bon, papia ku nos mes den spil, skibi pa nos mes. Kon ta, Naidi? Kon ta ku bo? Kon bo sinti bo we? Kiko tabata bo limitnan? Limite, kòrda duna bo limite, kòrda stima bo mes, kòrda riba bo mes. Esei ta algu ku mi keda bisa pasobra ora ku nos kumsa traha riba nos mes, einana nos por biba den union ku otro. Nos sa ku tin hopi pasado, hopi tristesa, hopi rabia, hopi doló, pero a yega ora Ku awor ki nos ta mirando Boneiru ta eksplorando, a yega ora pa nos bin na nos mes. Paso kere mi, kaminda ku tin union, manera nos a bisa na Rincon siman pasá, tin bendishon di Dios. Ke men di pordoná, laga lòs, no pa e otro, hasié pa bo mes. Biba den union. Felis atardi. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.